Хочу пригласить художественный руководитель Хакасской филармонии Артур Мордажоков. Аарлығ Зинаида Степановна, сірер пос чонның, тадар чонның уғаа таланнығ, сіліг, абахай хызы полчазыңар. Піс филармонияның адынаң сірерні пу пӱӱнгі сірернің кӱнні, тӧреен кӱннерінең алғыстапчабыс. Чуртас чолы азых ползын, хазых полыңар, анаң паза сағам паза кӧп тоғыста прай ниме чахсы ползын, кӧп рольлар киліссін сірерге, сірерге улуғ алғыс. Худай сӧс ползын, паза чир-суғның, паза чонның алғызы сірерге читсін.